Ак кунта, о, мӗнле лайӑх кунта, мӗн чухлӗ ҫыру килнӗ пирӗн пата, пӗлетӗн-и? Вулас-ха. Радиора ӗҫлекенсем те, радиона итлекенсем те, пурте-пурте йышӑнса илсемӗр хӗвеллӗ Тутарстанран хӑвӑр йӑтайми чӑваша Чӑваш, чӑвашӑн ӑшӑ саламне. Не, ага. Эпир хамӑр юратнӑ кӗрӗве Елчӗк районне кӗрекен Лаҫ Таяпа ялӗнче пурӑнакан Вадим Савельевич Иванова юбилей ячӗпе пӗтӗм чун-чӗререн саламлапӑр. Пурнӑҫӗнче унӑн ӑнса та ӑнӑҫса пытӑр, пулас кунсем ырӑпа тулччӑр. Илтес сӑмах Кӑмӑллӑ пултӑр. Аха. Ҫемьере ҫирӗп юрату, ӗҫӗнче ӑнӑҫусем сунатпӑр. Пурӑн ӗмӗр савӑнса, пурнӑҫ илемне туйса. Эпир ӑна Вероника Пинеслу юрлакан «Мӗншӗн юрататӑп-ши сана» юрӑпа саламласшӑн. Салампа Кожевниковсен, Шуркинсен, Семеновсен ҫемйисем тата Вероника Пинеслу хӑй саламлать. Ҫак салам ҫумне Чӑваш Енрен Ивановсен ҫемйи те хутшӑнать. Тавтапуҫ тесе ҫыраҫҫӗ. Леша, ун пек юрӑ пур-и пирӗн? Салам шыратӑп. Вероника Пинеслу юррисем пур-ха, анчах та мӗншӗн-ши эп сана юратрӑм юрри пур-ши? Мӗншӗн юрататӑп-ши сана? Тӗрӗсрех каласан. Эсӗ шыранӑ хушӑра вара эпӗ тата тепӗр ҫыру вулатӑп. Эпир Вӑрмарта пурӑнакан пирӗн пӗчӗк хӗрӗме Ульянӑна паян пӗр ҫул тултарнӑ ятпа саламлатпӑр. Сывлӑхлӑ пул, хӗрӗм. Аҫу-аннӳне итле, ҫӗршыва юрӑхлӑ ҫын пул. Саламлаканӗсем ашшӗ Олег тата амӑшӗ Алина саламлаҫҫӗ. Вот ҫакӑн пек ҫыру. Тата тепӗр ҫыру. Тинех кӗтсе илтӗм каҫхи микс кӑларӑм пуҫланасса. Анчах каллех йӗлтӗрпе ярӑнмалли вӑхӑт ҫитрӗ. Каллех телефона илсе тухма лекет ӗнтӗ. Юрӗ темех мар, персе ан Мӗн тенӗ? Садич, персе анса ҫӗмӗрсен те каҫхи микшӑн пӗр айфон тет. А, темех мар, персе анса ҫӗмӗрӗлсен те каҫхи микшӑн пӗр айфон тет. Люба ҫырать. Ара, кӗсем пирӗн аслӑ Елчӗкрен марччи-ха. Ҫавӑнтан Шӑнкӑравласа тухрӗҫ вӗт-ха вӗсем ҫемйи пек йӗлтӗрпе ярӑнаҫҫӗ хӗллехи вӑхӑтра. Йӗлтӗрпе ярӑннӑ вӑхӑтра тата каҫхи микс итлеме те вӗсем пултараҫҫӗ вӗт-ха. Ӗлкӗреҫҫӗ. Пултаруллӑскерсем пулчӗҫ. Ан та кала-ха, хамӑн та сӑмах ҫитмест. Чӑнах та мӗнле маттур, ҫын пек спортпа туслӑ ҫемье Люба, салам сире! Эпир сирӗн ҫырӑва илтӗмӗр, эсир илтрӗр пулӗ тесе шанса ларатпӑр. Саламлатӑп такана Бакине. Ҫакӑн пек ҫыру вӑл кашни кӑларӑмрах пирӗн пата килет. Анчах та мӗне пӗлтернине ҫырса ярасшӑн мар пирӗн пата вунултӑ утмӑл хисепе вӗҫленекен абонент. Ҫырса пӗлтер-ха, чӑнах та. Паян эрне кун вӗт-ха вӑл шӑмат кунсерен ҫыракан ҫеҫке. Эпӗ пӗлместӗп, Леша. Анчах та ман шутпа вӑл кашни кӑларӑмрах ҫакӑн пек ҫыру килет. Кашни эрнере килекенччӗ мӗнех. Ыран эсир ҫак мӗне пӗлтернине хоть ӑнлантарса парӑр. Мӗншӗн ыран, Леша, халех ҫырса пӗлтертӗр. Ара, паян тен ун пӗр сообщени ҫырнӑ та, халӗ пӗр ҫыру ҫырса янӑ та, тек ҫырас та килмест пулӗ. Ҫавӑнпа ыран тархасшӑн ӑнлантарса парӑр-ха, кам вӑл такана пакки, кама саламлас пулать пирӗн, кама эпир кашни эрнере саламлатпӑр. Леша, мӗншӗн юрататӑп-ши сана? Тупрӑн-и? Мӗншӗн юрататӑп-ши сана, Оленька, мӗншӗн юрататӑп-ши сана? Халех тупсӑмне. Вероника Пинеслу уҫса парать. Юратма пулмасть чури кӑна, Илтӗм эпӗ суйласа сана. Ҫук санран никам та илемли, Эсӗ маншӑн шурӑмпуҫ шевли. Илтӗнми.